choyamba ndithokoze afumu athu akulu, mafumu onse, Honorable Member of Parliament, Honorable Rose Gadama, komanso ADC athu, Commissioner Ulemwani. Tili pano pa dzuwa chifukwa kwachitika ngozi kuno. M'malo mwa president amene andituma kuti ndiyendere madera angapo kumene kuli ngozi komanso magawidwe achimanga, ndipereke uthenga opepesa kwa mabanja amene ataya okondedwa wawo kuti pepani. Nonsenso anthu akuno ndikudziwa kuti timakhala muzibale, pepaninso chifukwa cha ngozi imene inachitika. Koyamba pa nkhani ya ngozi yachitika kuno, ngozi ya dzuwa limene likutipwetekali, munati muyang'ane dzikoli kuliyang'ana lonse mene lilili, muona kuti mitengo kulibe. Anthu akungodula chani mitengo mmene akufunira, akudula mango, akudula mtengo ona uliwonse. Pang'ono ndi pang'ono kumalawi kuno likukhala dziko limene lilibe mitengo, mvula izivuta. Ndiye mafumu akuluakulu muli kuno muyesese kunena kuti nkhani zodula mitengo zikale tukafuna kudula mtengo mapita kwa mfumu. Amfumu ndikuvomereza. Lero tingoti democracy ndi ufulu wanga. Mitengo iyi, mitengo yonse ndi ya dziko. Mitengo iyi ndi ana athu. Makolo athu akalewo akanakhala kuti anali ndi nkhanza zimene tili nazo pakali pano. Mitengo yambiri tinamangonso tisakwaziwa. Tikapanda kusamala ana akubwera kusogolo aziuzidwa kuti kunali tumango. Kunali mango, iye kupafusa amaoneka bwanji. Iwe kumalimbikira amaoneka chonchi. Kona aundi asiyani sizimveka. Mango atata. Njala ndi chinthu chopweteka kwambiri. Enafe tikuiziwa njala bwinobwino. Timalimira kale makaka okhala ndi zakuda mkati. Kulimira makaka ganyu. Ukalima wapasa makaka muna sikisi. Uko ukapeza na ndolo ofutwa. Asakaniza aphike mudye. Nthawi zina thelere angolipika ulimwa ni mangu maenda. Mavuto alipo kuti somudziwa kuti kunoko Madam MP kuti mavuto anjala alipo. Sindikuziwa kuno koma ndi chimozimozi. Chingayi kumene ndikuchokera kumene ndachokera ino kwa Gode ndi kwa Chikumbu kumulanjeko. Nthawi yoti mwasekera sukulu mmaziwa kuti mazoma ayambika, matezo, anamwali, aphale. Usiku umamva nguluwe nana ndikunama umamva nguluwe nanawe akuimba uku ali muluku andithawe nkhani yolima yomweyi mamba kuimba mutonimana nali pepe kumunda kanna yawo malango sichoncho tuwe lero mugona muzuka nguluwe nanawe kulibe, mutonimana nali pepe kulibe, mungapite kuthezo palibe chakudya. Iyayi ndi zamba zokha kuthina. Ine sina vinidwe udya jani. Ukhala muluku chocho. Nego ukapitako kaje jani. Ndiye chikhalidwe chathu chikusokonekeranso chifukwa cha chakudya. Njala ndiyo opsya. Ndithokoze kuchokera pasi pa mtima kuti ntchito zinazi akamagwira ntchito anthu chifukwa kuti ntchito anapasidwa koma sakumuziwa Mulungu, ntchitoyo imavuta.
Mungamagwira ntchito iliyonse kandi andale yomweyi ngati sukumuziwa Mulungu ntchito imatani imavuta chifukwa sumaona anthuwo ngati anthu. Mbangoona kuti mavoti inuyo simavoti ndinu anthu. Nkuona nkhani iyiyi pasakale nkhani ya ndale pachakudya palibe ndale. Ndifuna ndilankhule za IMP awo. Kupanda iwowo kubwera ku office kuzandiona. Tikanambera lero kuno? Ayi. Taimirira na IMP. Zimene anachita awa. Chifukwa nthawi zina utakumva kuti agogo amadya mango. Koma mango kuti ndali ng'ono suziwa, ndali kulu suziwa, amajera mpeni suziwa, amakwenya suziwa. Ndiko sunaone. Mmene akuti anabwera ku office kwanga. Inu simunaone. Inu kunalibe. Ndiye ndifuna ndikuuzeni. Kawa ni mani. Anaimba foni, anaindia zinzao. Ndifuna tikuoneni. Mulipo ndikuti fuso kuti ndifuna tikuoneni. Mulipo ndikuti atabwera mmene amaonekera mmene amalankhulira za ngozi yakuno. Nthawi yomweyo ndinawuza kuti ndiyawuza president kuti adziwe, ndiyawuzanso adodima. A president analina poyesa kuti kumene kuli ngozi, kumene anthu avutikako, tisamachite kukhala pansi kumakambirana tiye timogwira ntchito. Ndiye ndikuwathokoza a president kuti anayendesa mwachangu kundiuza kuti pita. Nditayimbira adodima, anayima programu awo, amapita kwina ndi kwina. Ndiye kuti auza anthu ena kuti sitibwera panali povuta. Agada makoto ayimba koma zitheka. Ndikuti ndikuona ngati kuna usilephereka faina chandimbira adati ayima iye zitheka. Ma message amene ali mfoni mwanga popempha iwowo. Mmadzoti munthu ukapanikizika kuti ukufuna kanthu ndiye wina linako umapempha kena kumamba ukali. Tandigaireni. Angokuyang'ana. Inu ndati muligawire ndi ninjala. Angokuyang'ana. Inu ndati munigaire. Osa kupasa. Ndati munigaire. Osa kupasa. Kuno nipa koma. Chifukwa chani? Mavuto amba kuchina. Ndiye iwo swanaba kuweza volume. Boyama mama bwino. Vice President chonde please. Kena kwasia. Bwana kwa muliva bwana. Munthu wapanikizika. Chimene ndifuna nekulankhula ndifuna kuti Mulungu akudaliseni. Chifukwa si ntchito yokha ndi udindo koma uzikhala ndi mtima mwakomo okonda anthu mmene alili. Ndiye zimene mwachita inuyo Mulungu akudaliseni mwakonda anthu akuno. A president adziwa, ile nadziwa, adodima nadziwa, tonse tinadziwa, lero tili pano. Mukanakhala wina, mukanamona kuti zachitika kulikonse zimachitika, inupe. Komanso mwalankhula nokha. Chimanga ichi aliyense alandire. Opemphera alandire, osapemphera alandire. Mkristu, Msilamu, wa DPP, wa MCP, wa UTM, Afodi, UDF, anapuse aliyense alandire. Aliyense alandire. Nkhani yotilira. Mwanena pano kuti ndifuna ndimasulire. Chikhale Bible limene abusa jamaliwerenga, akaliwerenga amalimasulira. Fakungowerenga ndikhala pansi, ena amatenga apozo lakwika. Nkona abusa amati awerenga Bible kena mbakani holi ulalikira. Alalikira. Kuti alindalama kansauzo lache. Ndiye amechonchi. Mukamuona bakakwenda tanga. Anatenga nani? Amache. Baka kwenda tanga kuja anatenga nani? Amache.
boma dziko la Malawi likuyenda tangatanga latenga amache. Mukundipesa iti? Amache ndiye ndani? Kumene tikuchokera ndi kumene kuli amache. Mavuto amene tikwaona osathirirawa ayambika chaka chino. Ayambika kumene tukani tikuchokera. Nkuona a DC a MP nkhani kuti ayambe kuthirira. Zimene zozo mena akuya mundizofunika. Olotita apasa 20 billion lero, kwa apasa 20 billion sangacho kwamba kuthirira. Zimayendera police, zimayendera zambiri kuti zichitike. Chimene anena kuti ndapalamulira moto akwadziwa awawa kuti akakafika ku parliament akavuta kuti tikufuna chani kodi? Tikufuna ulimi wotani kodi? Othirira. Ndikupanga izitu ena chakamba kubwera ati tuli ndi ndalama zili kwani. Iyayi. Chimene akutanthauza ndalama sikuti zili mthumba mwawo. Ndalama zili kuboma zimene iwowa apita akazitokose. A DC apita akatani kodi? Akazitokose. Zili ngati mene anabwera awa uzapempha chimanga kuti chibwere kuno. Ndiye wina kunena kuti awatu ali ndi chimanga koma chabwera kuno kati? Hayi. Iwo akachitokosa chabwera. Ndiye Madam DC, Madam Gadama, bwerani muzatani kodi? Muzatokose kuti ulimi othirira utani kodi? Uyambike. Chifukwa nindalezi wina tabweratu opikisana naye ambekere. Simwamva? Ayi ndalama zanutu. Simwamva ndalama zanutu. Iyayi akulakwira ndili konko ine ndine vice president. Alibe ndalama zimene zili thumba kapena ndalama zimene zili thumba koma kuti kutreasureko awawa akaini maplani azitokose ndalamazo chifukwa allocation imakhalapo. Tamvana kodi? Timafuna kuti tilankhule moti kupalamulako kapena kumpangira munthu magalako ngati ali kumuocha amuoche kuti ndiache. Koma papata tikonze kuno bwino. Madam DC Taimani mufika hapa Agadamaso Taimani. Awa ndi azimayi mwaona iti? Anapita kusukulu. Ndifuna ndalankhulira na sukulu asikana. Anapita kusukulu. Nkona ali a DC, nkona ali member of parliament. Amene wawa adusa mene mukudusa inuyo. Kakaleni mayi wanga, kakaleni. Ana sukulu mulimbikira sukulu. Osati iwe banji anandipanikiza ati ndeni kanapanga banji anandipanikiza. Anakupanikiza ndi chani kutifunsira. Ana sukulu nthawi ino siyofunsiridwa, nthawi ino mpanga chani kodi? Sukulu. Mukapanga sukulu mmadziwa kuti ndikhaeni ana angati? Ndiyambe kubereka liti? Umaona zinthu fo wapita ku sukulu. Ndiye makolo tiyesese kuti ana wapite ku sukulu. Pano pali azimayi ambiri ophunzira examples anthu akuno. Makolo athu amatifunira zabwino. Kulima ndaona minda ambiri yalimidwa ukuku. Akulima ndi makolowa. Kuti inu mudye mukadya mkhute. Mukakuta mpita ku sukulu. Mukapita ku sukulu mpambane. Muzayambe ntchito. Muzakhale panoka. Muzadya zanu. Muzakhale ndi milandu. Timati kodi yazaja alibe yani? Mulandu. Ukamadi yazako ulibe mulandu. Ukamangwa pempha sizipereka ulemu. Ndiye ana sukulu mulimbikire. Palizuwa boma aliyesesa kukuthandizani. Boma aliyesesa kuti limve madandaulo ndi kuthandiza. Nkuona lero nkhani ya maulimi akulu mega farm yagundika paliponse. Zimene zizi zikutenga nthawi. Ena ayi chikuchitika ndi chani? Zikutenga nthawi. Chifukwa munthu kakali bala kuti lipole lisukidwe magazi atuluke umwembe mpaka nditani kodi lichire koma kuti ya mwananga zangolira basi nongo matapo chiga uje ni bandage bala mwananga nyungo iya zangolira bandage bala lipola oi mukawapika nsima azimayi mapya maisi ya nsima ija oi chimozi zitukuko zimene zikuchitika kumazipanga mwa shortcut nkuona lero Malawi ilibe ulimi othirira chifukwa chimathamanga
anthu aone, atiombere m'manja, ativotere. Misewu kungopanga cha anthu avinepo, atiombere m'manja, mawani kucha tawo wagumuka. Kamuzo mapanga zinthu zenizeni zolimba zitenga nthawi. Pakali panonso zina zikuchedwa chifukwa bala ali lifuna lituluke magazi chikumwemba likapola natani kodi lapola. Koma ifeyo mafumu makansala tiye ntigwire ntchito limodzi tikoze zinthu kati mwachidule kulembana. Alipo anthu ena anangobadwa oyipa mtima polemba osauka osalemba kumakalemba anthu ena. DC ndi kukansala kwanu ngati mupeza anthu amene akulemba anthu oti ndi anzawo kapena chifukwa cha chipani, anthu amene chakuwapangira ripoti. Njala ilibe mtundu, njala ilibe kuti chipani, njala ilibe kuti njala ndi njala. Ndi anthu kunoko alandire chakudya. Pomaliza ngoti ambuye akhale nanu, ambuye akusungeni, pepani za mavuto tiyeni tilande chakudyachi koma tizibwerabe chifukwa a president akufuna kuti mavuto amene ali kuno ndi dziko lonse pogwirira ntchito limodzi tiyachepese. Ambuye akudaliseni zikomo kwambiri. Manja maumo, manja mwa Vice President. Chabwino, mene afotokozera ulemekezeka utenda kuti nkhani ina anthu akulembana kupeza kuti mwina ndosavutika koma kulembedwa. Kunakhazikitsidwa komiti ya madando ulemekezeka imene madando onse azipita kumene, komanso panakhazikitsidwa helpline imene azimba maulere 351 imene akayimba kumeneko aziyankhidwa komanso zonse zisatidwa. Nde komiti ya madando m'mamizimu anakhazikitsidwa alipo tiye tisatireni zimenezi. Pakuyamba paja timakhala ndi komiti iyi ikhale ndi madando, komiti iyi ikhale ndi komiti ya madando, koma komiti iyi ndi ya madando ena aliwonse kanda zatukula makhomo kanda zogawa chimanga kanda zakuti chonde tiyeni pa desk apo palinso komiti ya madando. Lero mukhoza kudandaula kwa amenewo ali pamene popo ndithu. Olemekezeka mozichepesa ndikuzutseni kuti tipite pamene tikapange symbolic kuyenda kupereka chimanga pamene ponso ndipemphe a commissioner Abdotma the DC komanso ndipemphenso pamene pakuti pakhale the council chair apitenso mbali yako kumeneko koposaposa member of parliament kumeneko Rose Kadama apitenso cha kumeneko amene opindula amene kwa lero tikukhala symbolically tipemphe a Deve Mwanyari, a F Machika, a Enifa Misomari, a Ane Chomi komanso a Watson Chinyama kuti apite pamene pano amene ndithu imene tikuoneramo ndakambakala kuti pa desk ya madando imene ili pamenepa kuti madando ena aliwonso kukhuzana zachimanga ngati muli m'mudzi mwalimo kaya mwina kutheka ndi afumu amene angolemba pachibale pawo tapita mukapange ripoti pacha komanso mukhoza kuyimba nambala ndiyo mwaija 351 tayimba 351 tikuza kuona ndithu olemekezeka Honorable Dr. Right Honorable Dr. Michael Us from the symbolic presentation pamenepa komanso tikuona kuti Madam DC the Commission of Judgment alinso pamenepa taonanso komiti imene imaona ngozoka mwa mazizizi pa council taona kumene kundithu Mr. Lemani kupanga present kumene kuona kuti ayi zonse zikuyenda bwino imene timati pa district level timakhala ndi komiti imene imaona ngozoka mwa mazizizi so ndi amene wawa amene akuyendesa ndithu zimenezi taonanso pamenepo the chief social welfare officer amene amayang'anisa kuti nkhani za madando zimayenda bwanji alinso pamenepo pa desk ya madando kuti onse okhuzana ndi za madando azipanga ripoti. Ngati sikufuna mudziwike kuti ndinu amene mwasuma madando tangoyimba ndi 351 mwaulere mosayembekezera kukhala ndi minutes komanso mukhoza kuwapeza pa desk ya madandoyo anthu mukasume pamenepa tolemba kuti anthu asamalembedwe anthu onena kuti sakuyembekezera kulemba dongoso limeneli. Ndete kumbukirenso manambazi ndi akuluakulu
kunoko 75,344 ndi anthu amene akupindula kuzomba kuno ndi dongoso limeneli la chimanga. Macyclone ndambiri, cyclone Chido, komanso kunati cyclone Freddy, komanso ng'amba zimene zokhalapo matalala amene aononga kwambiri kwathu kuno kwa Kongo Ambiza. The Right Honorable the Vice President of the Republic of Malawi, amene abwera sikulalero kuno wachiwiri kwa president aina kuti president andituma kuti ine ndibwere kuti ndinaona kuti Vice President akanatsoka manga ntchito zina koma kwale apezeka ndithu malo ano ndina kuti akupita nafe limodzi komanso akutithandiza kuti pasa thandizo limeneli kuti tikhalebe tikudya ngakhale mvula ikuvuta koma mwezi ndi mwezi tizilande tikhale kulandira chimanga mpaka March zikuchitika choncho mpaka kuti March. Komanso apempha kale abwana aona kuzokomwa zizizi dziko lonse la Malawi apempha kale kuti bwanji munatondezera ku matsiku mwina kutheka ativomera atondezere ku miyezi tikhale tikulandirabe chimanga chimene chishi. Iyayi izo ndi zamphamvu zabwino kwambiri kuti boma likuyang'anira tonse silikutisiya likutithandiza ngakhale ndana kuti ife tikulira ndi njala komabe tikumalira ndi chiyembekezo chifukwa nthawi zina umatha kulira mokweza kwambiri kumakweza volume koma peno umatha kumalira kumasa volume chifukwa kuti pamakhala kuti ukudziwa kuti ondithandiza alipo. Lero thandizo lathu ndi boma lilipo ndithu makonsolo ya Zomba kuona ndithu DC the council chair komanso madirectors osiyanasiyana amene akuonesa kuti dongoso limene lilandira chimanga liyende bwino kumene konso kuli a district disaster risk management officer bwana Jeremo nawonso kuona kuti zonse zikuyenda tayari. Ndi ndipemphe kuti pamenepa tiyime tijambulise pamenepa kuona olemekezeka ndithu pamenepa at the Vice President komanso mafumu the district commissioner Madam Ara Chivula komanso kuona kuti a commissioner Adotma nawonso imapompo komanso Madam Violet amene wandi DRMO amene amaonesa kuti ngozongo zikuyenda bwanji ntchito kuno ku Zomba. Pamene panachitika chido paja tinaona ndithu department yawo ya ikuthamanga yona ngozongo zizi pa district pano kupita kwa TN Capital kuthamanga choncho kupita ku Chisombi kungota ukaona kuti kodi zonse zikuyenda motani.